lero ndiphunzitsaso zinthu zina zofunika kwambiri zokhuzana ndi malingaliro, chifukwa ngati munthu sukonza malingaliro ako palibe chimene chingayende. Ndiye ndisanawerenge mavesi alero ndikumbukira zino nawerenga vesi ina yake pa 2 Korinto chapter 10 verse 4 mpaka na 5 akunoti pakuti zida zathu za nkhondo si zida za dziko lapansi koma ndi zamphamvu zochokera kwa Mulungu zotha kugwetsa malinga. Ndiye makumbukira nyimbo iyi anthu amene amakonda kuimba kuti watekhala sitingathe kumenyana ndi Satana ali ndi zida zoopsa, mbuye ndimenyereni nkhondo. Mukaona Bible palibe amene alemba kuti Satana ali zida zoopsa, palibe nyimbo imene siyochokera m'Bible. Kanga ndachula nyimbo imene mmayikonda ndikudabwa kuti mwakwiyapo. Palibe malo amene analemba amene paja kuti Satana ali zida zoopsa, koma palipo pena alemba kuti Mulungu ali ndi zida zamphamvu. Ndiye monati pakuti zida zathu za nkhondo si zida za dziko lapansi koma ndi zamphamvu zochokera kwa Mulungu zotha kugwetsa malinga. Ndiye mafotokoza kuti malinga amenepa akutanthauza kuti zinthu zomwe anthu tinaphunzitsidwa tili ang'ono, zinthu zimene zimalowa m'mutu mwathu mwachitsanzo nyimbo imene tayimbali. Akhristu ambiri akakumana ndi mavuto nkhani yawo amakhala kulira, ambuye sinditha, Satana ali ndi zida zoopsa. Satana alibe zida zoopsa. Ameni. Baibulo zoti Yesu Khristu anamugonjetsa iye. Amva ndi anthu awiri. Yesu Khristu anamugonjetsa kale Satana. Satana alibe zida zina zilizonse. Baibulo zoti akuti Satana iye ntchito yake ndi yotani, akuti akungopita kuyendayenda kusakasaka munthu amene mwina angathe kumulikwira. Kulikwira ndi chani? Kulikwira ngati kuti ufuna mwina mulume amene umupangira mkango. Akungoyendayenda suti anyamula mpeni wina wake kuti akumaopseza anthu yake. Akuti ife zida zathu ndi zamphamvu zogwetsa malinga. Malinga ndi malingaliro kapena maganizo amene amakhalapo amene mwina anthu tinakula nawo. Kumalawi kuno munthu sungalemere anakuza ndani. Akuti timagonjetsa maganizo onse onyenga ndiponso kuzikuza kulikonse kolimbana ndi anthu kuti asaziwe Mulungu. Ati malinga amene atimagwisa ntchito sunjira imeneyo azida zimene zimagwisa ntchito njira imeneyo noti anthu amene samakhulupirira kuti Mulungu amene amaphwekesa zinthu za Mulungu kudzera mu zida zimene zizi amayenera kuti aziwe Mulungu. Amen. Akuti ndipo timagonjetsa ganizo lililonse lakuti limvere Khristu. Ndiye kuti zida zimene zinjani ndiye ndakambira kuti chida chimene chili chofunikira kwambiri pa zimene zizi ndi mawu a Mulungu. Amen. Chida choyambira chofunika pera ndi mawu a Mulungu. Ndiye ndinawerenga pa Roma chapter 2 verse 12 pena amene kuti musafanizidwe ndi mafanizidwe a dziko lapansi pano. Munjira ina musamaganize ngati mmene anthu ambaziko lapansi pano amaganizira, koma musandulike pakusinthanso maganizo anu. Amen. Pamene munthu amba kumusatira Yesu Khristu pamene wabadwa maso pano sikuti thupi lako limasintha limamba kuoneka la mzungu iya. Sisi lako sikuti limasintha iya. Maganizo ako sosamasintha amakhala amene maganizira momwe muja. Ndeno ndi responsibility yako apena udindo wako kuti iweyo usindire maganizo ako. Chifukwa chani? Ndiye tibwere ku ntchito yathu ya lero. Tikawerenga Masalimo chapter 23 verse 7 amayankhula kunena kuti akuti monga munthu amaganizira ndi mmenenso iye alili. Tanena ni mimi. For as a man thinketh, so is he. Akuti mmene niyo maganizira ndi mmene mulili. Kutanthauza kuti moyo wanu leroli si mmene Mulungu akufunira kuti ukhalire yani, koma ni mmene niyo matani maganizira. Asista yanga nambasa alikoma maganiza bwanji. Akuti mmene iweyo maganizira moyo wako ni mmene ulili. Chifukwa chake no pa Roma chapter 2 verse 12 pachana kutuza kunena kuti tisinthe kaganizidwe kathu. Chifukwa ukamaganiza zinthu zabwino moyo wako somalowera kwa bwino. Ukamaganiza zinthu zoyipa moyo wako somalowera ku zinthu zoyipa.
maganizo anapangidwa munjirona kuti chilichonse chimene umachika pamwamba pa maganizo ako chimene chimachitika. Muzaona anthu anamati komano ndi ndachiganizira ndaganiza koma ndi ndamuganizira munthu amene ine kumuganizira sopezo munthu uja ndakumana naye. Zimachitika zimenezi. Lero ndi ndimangoganiza imene maganizira ndi message chitika. Baba nodi mene zinthu iwe amene umaganizira ndi mene uli. Kudeko lero likusanaje zwa kuti okay ndikuyenda kuvala trouser ndikuyenda kuvala mbaya ndikuyenda kuvala jacket. Mmene ndaganizira ndi mmene ndikuonekera. Amen. Nde pali njira zingapo zimene maganizo amabwerera moyo mwa munthu. Abwino ngakhale sotani oyipa. Njira zimezi ndi ziwiri zenizeni. Nde ndifuna ndingowerenga verse kuli mu verse 2 Petro chapter 2 kuyambira verse 6 mpaka na 8. Ndi limodzi yani? Tikumvana koma? Okay. 2 Petro chapter 2 verse 6 mpaka na 8. Hari Mulungu anaweruza mizinda ya Sodomu ndi Gomora nayiwononga ndi moto kuti ikhale chitsanzo cha zimene zizachitike anthu osapembedza Mulungu. Zizachitikire anthu osapembedza Mulungu. Verse 7. Koma iye anapulumutsa Loti, munthu olungama amene ankavutika ndi khalidwe lonyansa la anthu oyipa. Akuti pakuti munthu olungamayo amene ali Loti pokhala pakati pawo siku ndi siku ati ankavutika mu mtima ndi makhalidwe awo oyipa amene ankaona ndi kuwamva. Tanzania pali njira ziwiri zimene maganizo oyipa kapena abwino amalowera mu mtima mmoyo wa munthu. Zinthu zimene ukuona ndi zinthu zimene ukuzitani. Ukamva amuna ndi agalu basi yonse pamuna yonse ukamona amuna ndi agalu. Amuna ndi agalu. Kuzoti ena pesa agalu ena fedi nkhosa. Baba nali tolera ena fedi nkhosa. Simunena imeni. Amuna ningolekezera bomba service ngoti. Akuti munthu zinthu zimene ankaona ndi zimene ankamva. Ndoti zinthu zimene tikuyenda kumva ndi zimene tikuyenda kuona tikuyenda kusama. Amen. Osizi zonse zimene Khristu umene aoni nawo. Sizi zonse zimene umene akuti umve nawo. Ndimaza ndiluka khaba gulu anthu amene amakonda amwina kukayira zinthu. Zimenezo sizingatheke. Zimenezo sizingatheke. Osamakonda okhala nawo anthu amene. Chifukwa Bible sinazoti pali njosatheka ya. Bible zonse nizotheka ndi Mulungu. Awusana nene mina. Akuti zonse nizotheka ndi Mulungu. Nde ukhaba mapa pamene anthu akambira zinthu zabwino. Uzizimva zinthu zimene zapafupi. Amen. Uzizimva zinthu zimene zapafupi. Bible limatuza zokhuzana ndi Loti. Kuna kuti Loti anasiyana ndi uncle wake Abraham iye kupita ku Sodomu ndi Gomora. Bible limanena kuti Loti kumayambiriro Abraham anamuza Loti okay. Antchito athu akukangana. Ndiyeti panga bandi iwe ndine tingosiyanapo. Loti ananena bobo. Amunena uyangane dera limene ukulona limene ukhoza kukhalako. Loti ananena kuti ineyo dera ndikulona bwino ilo chifukwa ukuoneka ngati ku Egypt. Kukoneka kwabwino ngati kuchani ku Egypt. Iye uchamatengera zimene anaona ku Egypt ndayina yake ndakuona dera yako na ndira bwino. Ndipo pano kuti aona natakhala koyandikana ndi Sodomu ndi Gomora. Musiya Abraham ucha. Tano zoli pali zinthu zina zake funika kusamala nazo. Wakhala pafupi ndi anthu a Mulungu pali zinthu zimene umamva zinthu zimene umaona. Ukaganiza zosiyana nawo umaonongeka. Ndati atasiyana ndi Abraham chifukwa Abraham mwina nthawi zonse Abraham amakhala kuimba nyimbo Ambuye mwayenera. Akapita uko atakayandikana ndi Sodomu ndi Gomora. Mwina ku Sodomu ndi Gomora kuja kumakhala madansi. Madansi amasiku ano kamavina bwanji anthu kapena nimakanika so vine sinavinepo. Mwina amaona zinthu zija. Baba noti anali poyandikana ndi Sodomu ndi Gomora.
koma pamene Abrahamu ankapita kuti akampulumutse iyeyo kumene unkachitika nkhondo anampeza ali pa gate ya Sodomu ndi Gomora. Tozoti zinthu zimene amazoona zimampanga attract kumayandikana nako kumayandikana ndi Sodomu mpaka nakapeza kuti wafika ku Sodomu ndi Gomora ndiye kumasamala zinthu zimene tikuona. Amen. Nchifake ine mafilimu simaoneka akuseka paka ine mafilimu simaoneka swali mazodi nitakugonera filimu ndiona filimu ija zimene ndaonera zazikhala mutu mangama nthawi inange ndelaka ndazikumbukira zapeza zindipanga control tikaona basikana ife agonera ujeni imali ziwodi after kuonera ziwodi papa de ndikhoza naneso kupeza ka ujeni kachibwezi kanga koma lero yeso zifuna zomakona zezikuwapangisa kuti azipanga zimene akuonazo mangozona ngati wewe ndi wamfilimu ujeni ndani timati ndani kodama ndani maakta aku Nigeria ati Genevieve kani ndani ndi ndani sa Vaniviga mazona ngati wewe ndi kamene koko basi no ndaona kwa anthu noganiza ngati wewe ndaki ndipopo chifukwa zimene akuona ndi zimene akumva ena kumayankhula ngati amfilimu ngati Apollo amamasona filimu muyankhula muchitewa chikuwapangisa kuti azipanga zimene akumva ndi zimene akutani akuona. Ndikhulupirira Mulungu ndimvesa zomwe ndikugamba. Nchifukwa paliso nthawi namupeza kuti ukakhala pafupi ndi munthu wina wake zimene munthu zamapanga umapeza iwe kuzikopera. Chifukwa Baibulo limanena kuti tikuyenera nthawi zonse kusamalisa anthu amene tikhala nawo pafupi. Chifukwa bad company corrupt good morals. Kapena anthu amene makhala makhalidwe oyipa amapangisa kuti makhalidwe abwino ako achoke. Mauza anthu kunena kuti kukhala pachinzake ndi munthu ndi chisankho koma ukonda wina aliyense ndi lamulo basone kuti unenso likuyena kunkonda. Koma kukhala munthu pachinzake ndi chisankho timasankha kuti nkhozo cheza nduyu nkhozo osacheza naye. Si chimo. Si chimo. Zulu I think mangu ankhani nake yabwino kwambiri. Ndikuona kuti Baibulo malo nake linalemba una kuti anthu pomona Yesu Kristu Afarisi ndi anthu ena pomona Yesu Kristu akudya ndi Zakeyu anamunena kuti Yesu Kristu anali anzawo munthu amene anzake anali anthu ochimwa. Mundisatire? Koma palibe Baibulo malo ena lonse amene analemba kuti Yesu Kristu anati anzanga ndi anthu ochimwa. Koma anthu atapomuona Yesu Kristu anganoti Yesu Kristu anzake ndi anthu ochimwa. Ndi anthu nena mabwano mazalekera Yesu Kristu ndi m'bale wa anthu ochimwa. Amen. Yesu Kristu anali ndi anzake okwanira 12. Baibulo lisindikiza zimenezo. Pa 12 paja my best friend ake anepo atatu. Pedro, James ndi John. Siwina aliyense amene anali nzake. Koma tusina kuti mukauza zeno kuti achisake chatha iya chifukwa mandisokoneza mbavulani anga nthawi zambiri mandisondikakhala ufuna ndibwere ku charity mandilesa kuti ndisapiteko. Koma kwambiri mafuna tiyang'ane zinthu ziwiri zimezi. Kumva ndi kuona. Ndiye tikamamva zinthu zabwino zimene zimachitika nchani. Tikamona zinthu zabwino zimene zimachitika nchani. Tibwererenso wa Filipi chapter 4 verse 8 verse ya tomaliza siku lero. Tikamamva zinthu zabwino zimachitika nchani. Mukumbukire tawerenga ku Masalimo kuja kunena kuti monga munthu amene amaganizira Masalimo 23 verse 7 monga munthu amene amaganizira mu mtima mwake ndi mmene soye atani alili. Mmene soye alili. Kusapoda kuti mwale suti simafuna kupoda koma nimene maganizira. Musanene imeni. Okay. Okay, nde kodi
munthu uno kamaganiza zabwino kamene kamaganiza zoyipa chimachitika njani. Ndiye kwa Filipi chapter 4 verse 8 Baibulo silinangotisiya pa mtunda osatipasa zinthu zoti tiziziganizira. Okay, sinangotisiya ngoti zoti musamaganiza zinthu zoyipa kapena musina maganizo anu osatipasa zinthu zoyenera kuganizazo linatipasa. Akuti posiriza abale inenso paja ndikumaliza posiriza abale muzika mtima wanu tipite pa mundibu Bible ja lilanga tijowa osati jowa ja lero tifuna jowa china chita ino muni tijowa ja lero tali pasini tifuna Filipi chapter 4 verse 8 mwina mukusaka ndiwerenge jowa ja lero alright ngati maipeza tiye tosalira abale zinthu zili zonse zoona zili zonse zolemekezeka zili zonse zolungama zili zonse zoyenera zili zonse zokongola zili zonse zimveka zili zonse zimveka zokoma ngati kuli chokoma chima china kapena chitamando zilingalire akuti zili zonse zimene zili zokoma zili zonse zimene zili zonse zimene zili zolungama zili zonse zimene zili zolemekezeka zili zonse zimene zili zoyera zinthu zokongola ndi zinthu zosiririka akuti tiziziganizira zimenezo. Akuti zili zonse zimene zili zotani zoona tiziziganizira zoona. Uchizo zoti munthu akunamizira umakhala pasi ambuye koma amene akandipange zimene ambuye zine zoona ine ambuye akandipange zimene koma zinthu zonse zabosa osaziganizira zisiyeni kumbuyo neni maganiza zinthu zoona zokhazokha. Amen. Ino ndeli remote. I think ino kuti wenda remote muzimu. Akuti zonse zimene zili zoona kunanoza kuti boza lina lililonse sungaliganizire. Akuti aja amati akuti aja pano pande angosala pang'ono kuti apakire osaziganizira zimene ziti. Amen. Chilichonse chimene chionekeza boza osachiganizira. Akandipange zimene zine osaziganizira zimezi babu ndotani koma tiziganiza zoona zokhazokha. Akuti zili zonse zabwino kazokhuzani moyo wa munthu wina kazokhuzani moyo wanu tiziziganizirani zimene ziti. Sati amene ajawa inde ndama ndiwo pa khombano amasiya koma akafuna kumenya abale zili zonse zimene zabwino eni ati ati zili zonse zimene zizotamandika zinthu zolemekezeka osati zinthu zochosa ulemu zopanda ulemu ya zinthu zolemekezeka. Akuti tiziganizira zinthu zimenezo. Akuti zinthu zolungama zinthu zolungama. Amen. Akuti zinthu zoyera. Ndiye muganize Bible chotuzo kuti munthu ukamaganiza iwo makhadi mene ndiye taziganiza niyo ngati mukuganiza zinthu izizi. Akuti zinthu zokongola hayi. Akuti zinthu zosiririka tozoda kuti limbikisa kuti tiziganiza zinthu zabwino zokhazokha. Chifukwa tikamaganiza zinthu zabwino zokha koma watu somalowera kwabwino. Nyimbo ija ino mmaisiya ndachimwa poganiza mbuye nkozeni umasiya kuchimwa poganiza asakukhulupirira ntena akawadaona. Buza sizingatheka munthu umachimwa poganiza babu ndatiziganiza zabwino zokhazokha. Tozoti kuti usachimwe poganiza uziganiza zabwino zimene akupasa ababasi.
ine kumbukira nthawi imene zingandichitira nkangomuona munthu mamujaja pumpu koma uyu munthu wake amene olira akamete mbali choti mmene wavalira trouser ya black akavule maya ya green mapena zoti ziyamba noganiza zinthu zabwino zokhazokha ndikamuona munthu kasana pale bwino kawatani umayamikira kuti munthuyu mulungu ndanamulenga bwino munthu ndokongola wavala chinthu choti chichi kumukhala timayang'ana mbali imene kumukhala komatu chinthu chikuoneka nchosamukhala koma nchodula munthu utandozalindira chonse chimene chili chabwino chokongola munthu uyu ndiotere koma kuseka kokha kamaseka ndi amanisankalasa heavy chonse chimene chili cholemekezeka osati mana amavalira amalitijimwisa bwanji inu mwaoneranji inu mwaoneranji kuvala kwake kumene koko kumwamba wasakalowa basa wasakalowa ndakakhala nkhuni zenizeni mwamba kujaja baba simalimikisa kuti tiziganiza mojaja iyayi amen koma tiziganiza zinthu zabwino zokhazokha chifukwa tikamaganiza zimenezo moyo wathu umayendera chifukwa chiyonse chimene umaganiza ndi mmene yotani ulili ndecho yambirira tikonze maganizo athu tiziganiza amene Yesu Khristu amaganizira Bible limaluza kuti Yesu Khristu akakumana ndi anthu amene alosachita zinthu zabwino iye amayandikana nawo mpaka na Zakeyo anena kuti anakwera mtengo mukuti ndikuoneni mpaka na Yesu Khristu anamuza ati lero ndikadya kwa ndani kwanu Bible limatiuza zokhuza ndi Yesu Khristu mu Yohane chapter 7 ndikumaliza meyo akulu ansembe anatuma asilikali nake kuti akamugwire Yesu Khristu atafika ukamugwira Yesu Khristu kuja anamumva Yesu Khristu akuyankhula anamumva Yesu Khristu mene Yesu Khristu amayankhula iwo aja anapezeka kuti anayiwalanso zoti anatuma kuti akamugwire anabwerera kwa akulu ansembe Yohane chapter 7 imene ndi ansembe aja anafunsa kuti inu masati nakutuma mukamugwire Yesu Khristu ja akuti ife sitinamumvepo munthu akuyankhula ngati mmene amayankhula iye uja tazoti amayankhula zinthu zokoma zinthu zabwino zimatuluka nkati pakamwa pake anthu akamamumva amadalisika nthawi zonse chimenenso ukhale umboni wanu nenani ameni kuti munthu amakumva mukamayankhula muja azifuna ngati musasiye azingomva nanu kukoma azingomva abusa mene azingomva nanu ameni nakuti anthu azimva nanu ameni amen anthu akamva mawu anga moyo wawo uzisintha nenani anthu akamva mawu anga moyo wawo uzisintha amen timire pene tilipo tingomuthokoza Mulungu chifukwa cha mawu ake amene tamva siku lali